Leitlun hmun kip ihsin rak thlirtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, ṭonghmun harhdam in nan um ding ka ruahsan. Tuini hi January ni 13 a si ih, Myanmar ram sungih ramhrin miphun hriamkai pawlkom thacak zet pakhat a simi TNLA pawl kum 63 an kim ni hminsinnak khawmpi an neih ṭum ih, ralkap thazaang an hmuhmi le ralthuam hriamhrei an hmuhmi pawl seh, an mipi hrimhrim an zalen zo zia ti pawl kha tuiṭum ah thlirnak kan run nei ding ih, cumi parah Myanmar ram sung ramṭhen le ramkulh dang ih dothlengnak fehpi dan seh, kan Chin miphun le kan Chin ram ih revolution kan fehpi dan pawl tla thlirnak nei in pakhat hnu pakhat zohtlangnak kan nei ding si. Ka video a cem tiang rak thlir ding ka lo sawm. TNLA tiin a olzawng ih kan theih larmi Ṭaang miphun ralkap lole Palawng miphun ralkap maw? TNLA pawl kha mizan sun January ni 12 kha an rak din kum lole revolution an rak thoknak kum 63 kim hminsinnak a si ih, cumi ah an ram sung khuapi ah nasa zetin hlunghlai zetin sunloihnak an nei ih, cuih ṭum ah khan video tla kha online ah a darh nasa ih nan rak hmu cio ko ding. Ralkap thazaang 1500 lenglo in thazaang hmuhnak an nei ih, himi hi ral do thei cin, ralthuam hriamhrei kai thei cin maw ti ṭhelṭhel cin, ralkap thazaang 1500 lenglo an hmuhmi si. Himi ah ralthuam hriamhrei tam zet an hmuh tel ih, vanzam kahnak siseh, raldonak ṭeng pawl nasa zet mak riapriap pawl a ṭhen tla cu Kawl ralkap hnen ihsin an lonmi tla si ke cu. Khami pawl kha run hmuhnak an nei ih, kan unau Mizo ṭong dan tein ralkap khawngsil cu an barkhaih rori ding ka zum, an thir durdo ko ding ka zum. Hi tlukin TNLA pawl an thazaang a cak ih ralthuam hriamhrei an neih ṭhat zia pawl hmuh cu, ramhrin miphun ralkap pawl hmuahhmuah hi thungaithlak in ṭangrual in Kawl ralkap hi hun do rupro sehla, a rei hlanah Myanmar ram pumhuap hi a zalen mei ding ti hi thinlung ah a lang nasa. Himi ah TNLA pawl lawng ih an piahmi le TNLA pawl lawng ih an neihmi ralkap thazaang a si ih, MNDAA a um lai, KIA a um lai, KNLA a um lai, AA pawl thazaang cak zetzet kha an um lai. Cumi si tikah, aw, Myanmar ramhrin miphun ralkap pawl hi an thazaang a va cak ve, ralthuam hriamhrei an va nei ṭha ve timi hi thinlung ah a hung lang nasa a si. Himi TNLA kan timi pawl hi zo an si ti le Myanmar ram dothlengnak ah an hmin hi a lar nasa ih Operation 1027 timi ralpi rak fehpitu, Myanmar rampi rak hninter thluh theitu kha an si. Myanmar ram dothlengnak tui 2021 hnulam ih dothlengnak fehpimi ah khuapi lak do awknak ti pawl maw, ngam dok ngam lo dok in an rak fehpi. Ti lai ah kha KNLA hotu ralbawi pakhat tla cun khuapi lak cu a ol tuk, asinain a kilhim lam a har ti pawl tla rak ṭong. Cun KIA pawl khal in khinah Kachin ramkulh thawn an ramri ih Sagaing ramṭhen tlun lam maw, Kachin ramkulh thawn an ramri kiangkap ih khuapi pakhat a hmin ka vun hngilh ngelcel ih khami tla kha an rak la ih ni sarih lawng an rak hum thei, Kawl ralkap in an long sal. Khavek kha si tikah dothlengnak rak thok pek 2021, 22, 23 tiang ahcun khuapi lak timi hi an rak ṭih ti sehla a sual lo ding, an rak la ngam tuk lo si. Cumi dinhmun lai ah MNDAA, TNLA le AA, annih hi Hmiauhpai Nginawng an ti ih Northern Three Brotherhood Alliance tiin an timi kha si. Hriamkai unau thum pawl in Operation 1027 lole Operation 1027 ti tla an ko ih, khami an hun fehpi ih khuapi duhtawk tein an hun la dupdo. MNDAA humhual ram, Kokang ram maw, cun TNLA humhual ram, Ṭaang ram, nasa zetin an hun do ih, pakhat hnu pakhat khuapi an hun la dupdo. Do awknak an hun fehpi rei vivo tikah, Kawl ralkap ih nisuahnak saklam ralkap hmunpi bik, Lasu khuapi ih Kawl ralkap hmunpi an hun lak thei le phei tla kha cun, Myanmar rampi kha a hnin thluh rori si. Khativek rori in operation an hun fehpi tikah khuapi tam zet an la ih, A nawl khatnak khatin an rak ṭheh. Khatin duhtawk mei loin a nawl hnihnak an hun thok sal lala ih khuapi tam zet an hun la sal ih cuih ṭum ah Mandalay ramṭhen tiang hman kha an rung lut ih Mukuk khuapi tiang tla kha an run lak kha. Tin thuhla phunphun ruangah annih hi cu China hnen ihsin ralthuam hriamhrei an lak luhmi a si ih China ramri an si tikah ramri um nana cu China hin tampi a control a si. Cutiin China cozah ih rak hrawlawknak in ralkap khawngsil thawn kahcolh lungkimnak an tuah ih Mukuk khuapi khal TNLA pawl in Kawl ralkap kut ah an ap sal. Tui dinhmun ah kahcolhnak an tuah zo ih anmah an humhual ram khuapi 14, 15 lai an lakmi ah ṭha tein an uk ih ukawknak an fehpi ih an mipi pawl khal lungawi zet le thatho zetin an um a si. Ih tirlai ih kahcolhnak an tuah hlanah kha cun Kawl ralkap in an humhual ram ah bom a thlak ringring, vanzam in bom a thlak pukpi in a kap, mawh nei lo mi ziangmawzat nunnak khal an rak liam rero. Asinain China cozah ih rak hrawlawknak in kahcolhnak an tuah hnu, Mukuk khuapi Kawl ralkap kut ih an pek hnuah Kawl ralkap in Ṭaang hmunram ah bom a thlak timi a um nawn lo. Cuvek thotho in hna ka vung pial hrih ding ih MNDAA pawl khal an si le Lasu khuapi an lak thei cin khan China kha rak hrawlaw aw. Cutiin China ih rak hrawlawknak thawn Kawl ralkap le MNDAA pawl kha kahcolhnak an tuah thei ih Lasu khuapi khal kha MNDAA pawl in Kawl ralkap kut ah an pe sal. Khami Lasu khuapi lak operation an rak fehpi lai ah MNDAA le PDF pawl mithi hi an tam zet ti a si. A cekci cu an rel lang duh lo ih an thlanmual ih an zuk awkmi kha social media parah a rak darh pang. MNDAA pawl in an tlangthanmi tla cu si kher lo. Khami zoh tikah a thlan thar hlir rori kha a tam zet si. 1000 kiangkap hrawng an si ding ti kha si. Cutlukin mithi an rak tam. Nunnak liam le thisen tam zet luangin khuapi an rak lakmi kha China cozah ih rak hrawlawknak ruangah Kawl ralkap kut a thleng sal a si. Cuni vek thotho in ka rung kir sal ding TNLA pawl tla nunnak tampi le thisen tampi luangin Kawl ralkap kut ihsin an rak lakmi Mukuk khuapi le Mumik khuapi kha TNLA cun Kawl ralkap kut ah an ap sal ih tui a thoknak lam ih ka run sim zo bangin China ih pressure peknak ruangah a si. Tunah TNLA, MNDAA le KIA khal a va si ah China thu loin duhdui cang thei an si lo. A san cu China in an bursum leilawnnak maw asilole an ram sung luhsuahnak maw a phit pang asile i vansang an lam ding khui hmanah tlansuahnak le rawlhimnak an neih nawn lo ruangah an ramri si tikah kha cu China thu ziangmawzat an lun cu ṭul ko famte ti. TNLA pawl khal kha China ih a kawk cun an dai. Khatiin Mukuk khuapi tla cu PDF pawl in thla an sian lo ruangah Kawl ralkap kha an rak do peh rero thotho a si. Ok, thuhmai hruai ka rel tam deuh ih a sungah ka vung lut ding ih khatiin TNLA pawl khati Kawl ralkap thawn kahcolhnak an tuah hnuah mizan sun January ni 12 kha kum 63 an kim ni, dothlengnak revolution an rak fehpinak kum 63 kim ni kha a si. Hlunghlai zetin an tuah. Himi an tuahnak hmun hi Manṭung peng sung ih an tuahmi a si. A pi cang lawlaw a si. Video file ka neih cincin kha ka run lo hlawm ding. Amah lawngte an music pawl le an hla pawl hi copyright ummi a si ruangah a music le a awn pawl cu hitin ka mute ding ih a video pawl hitin nan rak zoh ke. A pi cang lawlaw si ko, a ralkap thazaang an tam zia le cun an mipi hrimhrim hi an hnih thum zia hi maw? Hi hman hi khuapi pakhat men ih an tuahmi si, a ramkulh pumhuap ih an tuahmi cu si ko nain ti, a ramkulh sung ih anmah Ṭaang ram sung ih mipi zate cun an ra thei hrih lo ding ih a pi cang nasa cu betah an zaten, ralkap zaten, TNLA ralkap zaten an ra thluh lo lawlaw ding ti kha cu a fiang cia. A san cu an kiang le kap cun hmunram kiltu hmun dangdang ah an ret tla ṭul ding ih curuangah himi si hi piah puai ah hin an zate cun an ra lo ding. Cu hmanah 1500 leng lo ralkap thazaang an ra hmang ti si. Hiti vekin tit ṭhepṭhep in bualrawnpi ah ralkap thazaang piahnak an hun nei hi cu Kawl ralkap khal hi ziangmawzat cu an thlaphang zet ding. TNLA pawl le MNDAA pawl hi an hmunram a zalen zo. Khuapi 14, 15 lai an lak hnuah Kawl ralkap thawn kahcolh lungkimnak an tuah ih an humhual ram a zalen zo. Kawl ralkap in bom a thlak nawn lo, an mipi pawl zalen zetin an um zo. Cumi ah hriamhrei kai pawlkom an si vekin, cule dothlengnak ṭhehfel a si hrih lo tikah ralkap aana cu ziangmawzat cu an hmang ding, raldan buarnak khal ziangmawzat cu a um ko ding. Sim duh sawnmi cu Kawl ralkap kut ihsin an zalen zo timi te kha si. Myanmar ram sungih ramkulh dang teh kan zoh pei. Karen ramkulh tuih dinhmun ah Myanmar ram ihsi zalen ding le federal democracy lam maw, asilole federal state maw, confederate state lam maw, Karen hi a nam hrih lo. Asinain ralbawipi Saw Nerdah Mya ih hohami Kawthoolei Army kha cun Kawthoolei Naingandaw timi, Kawthoolei Country timi kha an din ih Major General Saw Nerdah Mya tla kha President a si nghe nghe. Asinain Kawl ralkap hnen ihsin khuapi le hmunram an lakmi kha tam lem lo tikah ziangtivekin ha an fehpi ding? Ukmi le khuapi lakmi nei mumal lo ih cozah kan din ti vek le rampi kan din ti vek cu, kaih lem lo, kan Chin ram tla an hluan pang ke ti phan um ih khati kha si ko an dinhmun cu. Ih vun rel duhmi cu ramkulh dang kan zoh si le tu ah cutluk ih zalen cing ding hi um lo ti tluk si. AA hi kan zoh si le tuih dinhmun ah Sittwe khuapi operation an hun fehpi thlang. Ramkulh khualipi bik do a cu hrih lo e ti au rero pawl kha AA pawl cun, Arakan Army pawl cun an ramkulh khualipi Sittwe khuapi lak thei tumin operation an fehpi taktak thlang a si. Cuti si le nannih teh ramkulh khuapi do a cu hrih lo titu pawl ziangtikah ha ramkulh khuapi do a cu nan ti thlang ding? Cumi te kha nan thinlung ah rak ruat uhla ti. Okay. Cutin Arakan Army AA pawl hi annih khal revolution an fehpimi an fiang, Rakhine miphun timi ah an ṭhanghar ih nasa zetin operation an fehpi rero lai. Ziangcin an thleng ding ti cu theih si lo ih hmunram an nor thei vivo ih Sittwe khuapi Kawl ralkap pawl tla cu an ṭih le khur ah an zun hman an thlau deuh thaw, tlan ding man cia ṭengṭeng in an um ti kha thuthang netabik mizan lam tiang ih kan theih cin a si. Khati rori in operation an fehpi tikah a rei hlanah Rakhine ramkulh hi a zalen cing ding tiin Myanmar ram buai thu zingzoitu pawl cun an hmuh ciami an simmi a si ih, tuiṭum Myanmar ram dothlengnak ah hin thungaithlak in Kawl ralkap a do taktaktu le ram le miphun zalennak hrangih a do taktaktu zo an si timi hi awm ang tawk cu a lang thlang lo sawm tiin kei cun ka hmu. Rakhine pawl hi kan zoh asile Kawl ralkap hin nasa zetin bom a thlak rero ko nain zianghman dung an tolh duh lo ih colh an tum lo. Ramkulh khualipi tiang an hun do rupro timi hi a rei hlanah an ram khal a zalen cing ko ding. Khatiin kan hung kai hret hrih ding ih Chin ramkulh ah. Cuti asile Ṭaang miphun ralkap pawl an hmunram a zalen zo, MNDAA pawl an hmunram a zalen zo, cutikah anmah tein uk awi zo la hi an nom awk dan cu hi video hi kan zoh ke in lam det do rero men. Cule hi an ralthuam neihmi tla hi an hmuh ih mipi hmuah hi raldonak ṭeng pukpi si. Cule hihi vanzam kahnak hriamhreipi cang a si ih, himi hi an rel dan vek asile hivek vanzam kahnak hi TNLA pawl hin nei ti si a pi cang riapriap nasa ho ko hi Kawl ralkap hnen ihsin an lonmi tla si men thei, sim theih si lo. Cutiin annih an ram a zalen zo. Ziang ruangah hiti vekin an ram a zalen ih, ziang ruangah hiti vekin an mipi zalen zetin an um thei? Nunnak tampi an liam ve a si. Thisen tampi a luang ve a si. Khuapi tampi an la ve a si. Khuapi pakhat hman lakmi nei loin, township le district le hmunram pakhat hman lakmi nei loin, na ram ziangtik hmanah a zalen thei lo ding. Chin miphun pawl, Chin ram dothlengnak tuahtu hriamkai pawl siseh, dothlengnak ih a teltu pawl khal sila, kan theih dingah Chin ram sungih district maw, township maw, pakhatkhat tal nan lak lo asile, lo le maw, a zate nan lak lo asile, Chin ram ziangtik hmanah a zalen lo ding. Asile ziangso revolution nan fehpi san, ziangso hriam nan kaih san tiah vun sut aw sehla, kan ram le miphun zalennak dingah a si ti cu nan san cio ka zum. Cuti asile kan ram le miphun zalennak dingah ziangha thupi, kan ram le miphun zalennak dingah ziangha thupi, cumi kha nan thinlung tein nanmah te answer a phi rak suah uh. Ralkap thazaang tampi neih, ralthuam hriamhrei tampi neih hi miphun zalennak a si lo. Cun table parah, cabuai parah rel khawm aw in a nem zawng in, ramkhel zawng in miphun zalennak tuah timi khal cu thil theih cu si ko nain Myanmar ram dinhmun ah thil theih a si lo. A san cu cabuai par ih an rak rel khawm hi a tam zozai khawp mei. Tuihsun ni tiang a hlawhtling zohman an um lo. Cutikah TNLA pawl in seh, MNDAA pawl in seh, KIA in seh, AA in seh, a nem zawng ih rel a ci lo. A nem zawng in cabuai par ih rel khawm men in kan ram le kan miphun in zalennak a suahpi lo ding ti an theih ruangah hriamhrei an kaihmi a si. Cutivek in kannih kan Chin khal nan si ka zum. CNA an si ah, Chin Brotherhood an si ah, tu cu CC kan rel nawn lo ding. CC kha cu CNA tirhfung an si ti rel tlak lo. San cu CNA thu lo in, CNF thu lo in CC ti vek kha zianghman kam khat hman an ṭong thei lo, thu khal an nei thei lo. Curuangah CC kha rel a ṭul nawn lo. CNF, CNA ti men ding kha si ko. Khatin CNF, CNA khal revolution nan fehpimi kha kan ram le miphun zalennak ding hrangah a si. Asile kan ram le miphun zalennak ding hrangah ziang a ṭul? Kan ram nan lak sal a ṭul, Kawl ralkap kut ihsin. Cui kan ram, kan khuapi, kan khuate pawl Kawl ralkap kut sung ihsi lak sal theinak dingah cabuai par in ziangtik hmanah nan la thei lo ding. Kum 30 le kum 7 lai nan rak feh zo ih nan lak thei ual lo. Curuangah si ralthuam hriamhrei in lak a ṭul an ti reronak. Cuti si le ziang ruangah saw Thantlang khuapi, Hakha khuapi, anmai control area kan ti ke cuti kan humhual ram an timi cin ah kha Thantlang le Hakha tang Tedim, Tedim kha cu tu tuikum sungah tla Chin Brotherhood in operation fehpi an tum ih Kawl ralkap kut sin lak rori an tum thu kha cu official a si zo ih amah lawngte a ni le a tikcu caan kha cu rallam thu si ruangah phuanzar ci si lo. Operation fehpi ding kha ziangkim timtuah cia thluh zo a si. Cuti si le Hakha le Thantlang teh. Himi hi mi tampi in Hakha khuapi kah a ṭul lo an ti ih CNF, CNA hotu luban in siseh, an supporter hotu luban in siseh, pastor tiang in ti, Hakha khuapi kah a ṭul lo ti ih an timi hi ka mang a bang zet. Chin ram le Chin miphun zalennak ding hrangah revolution kan fehpi si lo sawm, Hakha khuapi la lo in Chin ram a zalen dah lo ding. Hakha khuapi Kawl ralkap kut sung ihsin kan lak lo ahcun Chin ram a zalen lo ding. Tuah zoh hman uh, thlanglam Laitlang Kawl ralkap kut sung ihsin lak thluh zo a si. Saklam Chin ram ah Tonzang khuapi lak zo a si, Falam khuapi lak zo a si, Tedim khuapi an la cing ding. Asile hi pawl khal hi hun la thluh, Tedim khuapi lawng a tang thlang ih ti kan rel asile Tedim khuapi hun la khal sehla Chin ram a zalen hrih lo. A san cu ramkulh acozah hmunpi Hakha khuapi lak a si hrih lo pi. Curuangah thlanglam Laitlang seh, saklam Chin ram seh, la thluh khal sehla Hakha khuapi kan lak lo ahcu Chin ram a zalen cuang lo ding. Cuti a si le ziangso dothlengnak kan tuah man ṭhahnem? Suncaw heu le cangpal cim men a si. Mipi tangka hi zat zozai in thawhmi le US dollar million 12 lai hlo pawl tla kha maw? Cun a dang khal tam zetzet pawl kha pawl kha a lak maw si thluh ke? Dothlengnak kan fehpi, kan ram le miphun zalennak hrangah hriam kan kai, dothlengnak kan fehpi kan ti cun kan ram le miphun zalennak ding hrangih a ṭulmi kan tuah a ṭul a si. Cui a ṭulmi cu Kawl ralkap thawi cabuai par ih thurel tlang men a ngah lo, NUG thawi kawp awk zui zo men a ṭul lo. Ramhrin miphun ralkap pawl, EAO dang pawl in ti NUG hi kawp tlak an si lo, kawp ding an si lo timi an theih ruangah an kawp duh lo. A cumi laklai ih Chin hriamkai pawl in NUG an kawp zui zo timi cu thil cang thei si lo. Hrawhhraw le depdet ka cemnak ah ka pum hmuh a na thluh an ti maw ziang an ti ha, khavek deuh kha si. Hrawhhraw le depdet cem zuap zo lo ding, dothlengnak fehpi le fehpi rupro ding, miphun zalennak hrang, kan ram zalennak hrang nan ti le fehpi rupro ding ti zuap zo le a zuau thuau zawng ih dothlengnak fehpi kha thil ṭha a si lo. Curuangah ka run nolh sal ding. TNLA pawl an ram a zalen, khuapi lak in ṭhathnemnak a nei lo ti ih ṭongtu pawl kha, khuapi lak in ṭhathnemnak a nei lo, tuah Mindat khuapi ah teh mipi an um ngam ual lo, Matupi khuapi ah teh mipi an um ngam ual lo, Falam khuapi ah teh mipi kan tlun ngam ual lo titu pawl rak zoh uh kha ka run sim ding. TNLA pawl le MNDAA pawl khi zoh uh. An tumtahmi an thlen hnu, an khuapi pawl an hun lak thluh hnu cun maw, Kawl ralkap thawn cabuai parih thurel theinak an nei ho khaw. Cutin khuapi an lakmi pawl kha a lak lo, ram an lakmi pawl kha a lak lo, an khuapi lakmi pawl ah ram mipi pawl zalen zetin an um thei thlang. Cuti si le Chin ram khal khuapi kan lakmi hi umzia nei ding cun a tang laimi le a thupi bikmi Hakha khuapi lak ding a tang. Hakha khuapi kan hun lak rupri cun maw ramkulh cozah ukawknak kaihhruaiawknak hmuahhmuah kha Chin hriamkai kut ih a um ding ruangah kha cun a cozah ti awtu pakhat khat kha cun a run dawr tengteng a ṭul. Ziangtin ha timi kha thu a um tengteng a ṭul. Cu lawngah cabuai parah thu kan rel thei ding. Cuti lo a si ahcun cabuai par ih thurel theinak lamzin a um lo. KIA le Kawl ralkap pawl ziang ruangah ha cabuai parah tu tiang thu an rel thei hrih lo ti si le KIA pawl in khuapi thupi cin an lakmi um hrih lo. Tui operation an fehpi reromi Banmauh khuapi hrawng an hun lak thei cun ziang si maw pakhat khat cu boruak a rung danglam ko ding. Cuti vek thotho in KNLA pawl khal an si le Pha-an ti hrawng an lak cun pakhat khat thuhla hung um ko ding. Khati vek kha si. Dothlengnak kan fehpimi hi a thupi bikmi a um, a thupi cin a um. Cu lo ih sursum zet ih dothlengnak fehpi men kha suncaw heu le cangpal cim men, tangka kha zat zozah mipi in an thawhmi pawl a lak men ho kho si. Curuangah hi thu ah hin kan unau CNF supporter pawl khal sehla, an hotu luban cin khal sehla, question tum zet ka lo tuah duh. Chin ram le Chin miphun zalennak dingah revolution nan fehpi si ko lo saw. Cuti si le Chin ram le Chin miphun zalennak dingah ziang saw thupi? Hakha khuapi lak ding lawng a tang. Chin ram sungih khuapi dang hmuahhmuah kan la thluh zo. Chin Brotherhood pawl in an la thluh zo. Hakha khuapi lawng a tang. Himi Hakha khuapi lak a si lo cu Chin ram a zalen dah lo ding. Cuti si le cu Chin ram zalen lo cing ih hiti vek ih revolution tuah rero cu sipuai men ih revolution tuah thawn a bang awmi si. San um lomi revolution fehpi rero ti thawn a bang aw si. Curuangah khuapi kan lakmi hin umzia tampi a nei. Khuapi kan lakmi hin ṭhathnemnak tampi a nei. Ṭhathnemnak suahpi lotu cu khuapi kan lak lomi sawn kha si. Hakha khuapi lak lomi hin ṭhathnemnak a suahpi lo. Hakha khuapi la loin hitin a um ringring a si le Chin miphun le Chin ram ih revolution fehpimi, dothlengnak fehpimi timi hi zero a si. CNA ralbawipi Solomon tla khan mizan tini lamah maw si a rak ngan kha. Hakha khuapi dokalh ding zawng ih cangvai ti vek hrawng kha maw si a ngan ih an run share mi ka hmu ih ka rak siar fumfe lo ih Hakha khuapi cu Chin ramkulh ih khualipi a si ko e. Kawl ralkap ih nemhngetmi maw? Kawl ralkap in Chin ramkulh khuapi ding ih a nemhngetmi Ne Win in a pekmi kha si. Hakha khuapi a siat ding kan duh a si lo. Falam khuapi operation an ra fehpi zik ah khan teh Falam mipi in an rak duh lo ih cun CNO, CNDF pawl khal in ṭha an rak ti lo ih, kanmah in operation kan fehpi cing ding tiin an ti rero hmanah Falam khuapi kan kap tum lo pi, Vankau tlang ih Kawl ralkap si kan kah tum nan ti. Cuvek ciah khan Hakha khuapi hi kah ding a si lo, Rungtlang ih Kawl ralkap si kah dingmi. Curuangah kan Chin ram le kan Chin miphun zalennak ding hrangah cun Hakha khuapi lak ding lawng a tang. Cu lo le cu ka sim rero zo kha, revolution kan fehpimi hi san um lo, thlilak ih voih thawh men vek men fang a si ding. Cu lo ah cu ziang saw dothlengnak kan fehpi man a um? Vun ruat hman uhla, thuk zetin vun ruat hman uhla, a fiang tuk zo. Hakha khuapi lak lo cun maw, khuapi kan lak lo cun maw, ziang saw dothlengnak kan fehpi man um? Chin ram ih a hungmi Kawl ralkap rak do ṭuatṭo men ih online ih fundraising tuah a hlu khan ti vek men kha cu maw, auh tuk zo. A can in cang thei lo. Kawl ralkap khualak vak tawi men rak kah ti vek kha revolution fehpi si lo. Kan Chin ram le kan Chin miphun zalennak a tling ban lo. Khavek kha bansan thlang uh, a ṭul taktak sawnmi ramlak, khuapi lak, hmunram lak, himi pawl hi kan fehpi si le a ṭha. Curuangah Chin hriamkai pawl, Chin hriamkai pawl vun ti tikah Chin Brotherhood hi cun an lo hma an suah zik ih, annih cu an ṭuanvo an theih tuk ruangah an ṭuanvo an tumtahmi fehpi taktaktu Chin ram le Chin miphun zalennak ding taktak ih ral a dotu an si ruangah annih cu ka ti lo. Kan ram le miphun zalennak ding hrangah revolution kan fehpi timi hi ziang saw san? Asile kan ram le miphun zalennak ding hrangah a ṭulmi kan tuah si lo cun revolution kan fehpimi a ṭul lo. Bang thluh men uh, hni veng thluh men uh, mipa nan si khal le cumi lawng lamzin a um. Tuhmui keng in lo feh luam lo men uh, cumi lawng a um. Meithal kaih ṭul nawn lo, tuhmui le namtong kai in lo vat uhla lo thlo men uh cu lawng a tang. Ram le miphun zalennak hrangah ral kan do, revolution kan fehpi ti cun a ṭulmi hmunram lak, khuapi lak tivek kha kan tuah dingmi si. Cumi kan tuah lo ahcu kan dothlengnak fehpimi zero a si, zianghman si lo timi kha a netnak ah ka run lo sawm duh si. In rak thlirtu pawl nan zate parah ka lungawi.